Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 dap ba masat 12 dap dung ginra Shwegu lahta lam mali zup mayan kaw, November 5 ya jahpawt hkying 6 manit 40 aten daram hta, dai ginra mayan shamu shamawt hkawm nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni gasat gala byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap na hpyen n-gun marai 10 jan gaw, dai jahpawt sha Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 602 kaw na sangke hte lai kayin hkawm ai kaw KIA hpyen hpung ni gap gasat dat ai rai nna, dai mayan hta nga ai Myen hpyen gumshem dap ni a shagit hpe mung gap gasat kau ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Gasat gala byin ai majaw Myen hpyen gumshem dap maga na si hkala hkrum ai lam ni nga ai re hte, gasat gala byin ai hpang Myen hpyen gumshem dap ni makau grup yin hte laknak kaji kaba hkying 6 mi daram gap shadam ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai. Mungmyit Sinli ga ginra hta mung, Myen hpyen gumshem dap hte MNDAA ni gasat poi matup manoi naw byin nga ai hta, November 5 ya shani hkying 12 aten hta mung, Munggu, Kawnglung ginra makau kaw gasat poi byin ai lam nga ai re hpe ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai.